hladno tata. Hladno, pa hladno, normalno, zima je, sine. Šta ćeš, moramo da čekamo, da vidimo onoga. Če, čumilo mi. Milan, poš, zvrta džonka, kje čuš je Milan? Jesi bre, mamut? Ček, čuš je te Milana, je mi je. Evo, dobro bre. Čuš je ne? Dobro, vi kako ste bre? Mir, valoviće, čuš to. Šta radite? Kur džolan, ja du djel čatjen džermonikan do firma, kto dometen djena, ta tret jirt, kur džal pet katastrof. Ma i mi tako, boga mi, moj sin ima dve plate, uzimam ŠPK, radi, uzima jednu od Srbije, jednu ovde ništa, ja dve penzije, jedva živim. Bobe! Folčka kiča! Kože ki farma gore se šfarma rrš kurze? Po ke miloni bre ke srbi ki kojiši ja čeke na pozdrav bab matit kum kval zubrto? Aj, ale me škije pa fulja, pa ke thon ti vet si krej škije tje nuta. Čašto jam po šuvini? Ani bre, ani. Šta ti kaže si, šta će on? Pa ne to bi kum thon bre me ja blije kum harru, a če taš ape duhet mu këthi me ja blini ta. Tak pa su deca bre, sva deca traže loptu, pa pusti ka nego, inače ti kako si? Evo, čisto kapak, mir, znaš, jo čušene. Zdravlje, pa dobro, dobro. Čajke ne puntu, ja ne na kupo džine žake, že je degmore. Pa čas u Kragujeva, čas u Mitrovicu, čas ovako, vidiš. E, pa šta ćeš, penziju imamo, tamo ti imaš penziju. Pa, ki najporo vlasi ćeš stav za djurskom umrbog. Če boci ti ab tunijera? Šta je, prosi on, a? Po, polip se, žena ska umrbog. Evo, ja ti dam 2 evra, samo ti prosi. Pa ne miniras. I mamut, ja čuo sam nešto bre preko televizije, da li su vam povećali penzije? Pola, nekad rit. Pa šta ćeš, dosta ti je i to? Nešto makar da ti se poveća. Pa te i osobi merni penzije. Pa ništa, mi imamo 3000 dinara na jedno mesto, ovde sa euro 84, tako, šta ćeš. Daj mi jedan euro, ajde, molim te. Nema lep, nema ništa. Če bolci taj aptunijera? O, hvala, šiftari, hvala. Daj mi jedan euro. Nemoj bre. Nemoj bre. Pravi od mene tražiš, prosiš. Sramota da te bude. Se brekojiš i tunit, ja da 2 euro, ek to per reš helma? Ovaj vaš nek traži, uvek neka traži. A ovaj naš mora da radi nešto, krivo mi što traži, pizda mu materinu. Komšo, ja moram da idem, brate. Ane, ajde. Ajde, vidimo se. Ajde, ditene mir. To ste dobro. Ajde, falj mnere, stavu na tije kredve. Hvala, hvala. Ajde, ditene mir. Ajde, sine, idem. E, nolene škijeve, pa džet muta je. Hvala, mi je škijeve.